Jeŋ etsɛre. Ojekoo, atsɛɔ mi Naa. Ŋmɛnɛ matsɔɔ nyɛ mileebi nifeemɔ. Mimami batsɔɔ mi Oya daa leebi. Mikpaa mimli kɛ mite shi kɛjɛ saatso lɛ nɔ. Mibote bathroom lɛ koni masha midaaŋ. Kɛkɛ mikɛ nu ni emli ejɔ efɔ midaaŋ. Agbɛnɛ miyaju mihe. Migbe naa ni miwo miskul atade. Mibote kitchen lɛ koni maye nɔ ko. Ŋmɛnɛ miinu tii kɛ blodo. Agbɛnɛ miikɔ mibag lɛ kɛ miyabote kaa mli. Wɔ driver Nii Kwei ni kɛ mi yaa skul daa gbi. Etekɔ tamɔ 20 minutes kɛshɛ jɛmɛ. Wɔshɛ miskul lɛ. Wɔ fɛɛ wɔboteɔ classrooms lɛ koni wɔyata shi. Miwoɔ minine nɔ kɛ mabi mitsɔɔlɔ sane. Kɛ atswa 12 lɛ, wɔyeɔ nii. Ŋmɛnɛ wɔmiiye jollof kɛ wɔɔlo. Wɔgbe naa ni wɔ agbɛnɛ wɔmiishwɛ yɛ kpo lɛ nɔ. Wɔgbeɔ skul naa 3 koni wɔbɔi shia yaa. Nii Kwei bawoɔ mi ni wɔ miibote lɔle lɛ mli. Beni mishɛɔ shia, mimami miiho nii. Enii ni miŋɔɔ waa. Wɔmiimɛ lɛ ni egbe naa ni wɔ ŋmɛnɛ mikɛ mipapa miitswa ludu. Agbɛnɛ wɔbata sɛi lɛ nɔ yɛ okpɔlɔ lɛ he. Wɔmiiba ni wɔbaye nɔ ni eho lɛ. Ŋmɛnɛ wɔmiiye omɔ kɛ baaflɔ kɛ amadaŋ. Kɛ wɔgbe naa, wɔjɔɔ wɔhe. Wɔmiikwɛ TV, shi mi lɛ misumɔɔ makane miwolo. Jeŋ ena ni wɔ miimama wɔ. Miiŋa migbɛi. Nyɛ fɛɛ good night.